مقام دولار یروغه اوادلر فعالشانه شاتلق اینر کرونه اوادلر فعالشانه ساده وار بیدو وادی پیدرلرن قواتی وسپلنر یورد شخراتی اوادلر فعالشانه زیر قدرن زیرگر ولر سخنات شن باغشگلر ارقد اغلی ایل ولن اوادلر فعالشانه السلام علیکم حرمت اتومشوشلر قدرل ایدم ساعت فیجلر و دنگلیجلر بدی گپلاش مدام باشند او آدلر مذی اقبالر مثالشترن ترکمن حالخنن ساغلگنن باغتیارلگنن علادسند ندرن بده میدنیت دسون و تخلی پولترن اصادر قدام ده آقیرو مذن علقشایدیاس مخروان ارقدام مذن زان ساولسن عمر ادوق بولسن ارقدام پریزیدنت مذن دنیا نسخولق دنیا گورلولق علباریان بیگیشتری علم دام اولر واشکلر بیتسنسن مخروان ارقدام مذن سایس باغتیار ترکمن حلقه مذا قوونلر تویلونلر باغتلونلر یار ولسن اینا مهربانی لشکر حرمت تمشوشلر شیله یاش ارد ولر ولن قهرمان ارقدا مذا تغلا فلن اصلن ترکمن و تیله ایل مذا شیله ده ایدی در قدا مذا سایتن وطن مذا یروی آزیانن میرزی آشکلر شهری آخ شهر مذا آشوادن گرکن و گرک پشوترن آشکواد میدن دین جالش مرکد ولن بلیلکت تیار لب هر هپتانن یکشن مونی سیده هدرلویان او آدلر تادشان نتلیب بشه مدن تعداد هانه یا ایلم اشکتی. البته مهربانی دشتر همی شکلریالی گپ بشه مدن بون کسان نده دیار مدن تنلیان مشهور ایدم شلر مدن بیرنن یار نه یتر مگنه بر نه از سویو ایدم لر وطن مدن یوتش لر نی مهربان ارکدا مدن بیک ایشتر نوات بیدیان جوشون ایدم لر او آدلر تادشان نتلیب بشه مدن بون کسان نوسویلن دنگل مغازه ممکن شلوک دوره دارد. چون سوین باشکه ایل مگه اسم دن ترکمن و آتیلی ایل من نو اوادلر فعالش ناتلیک بشه مده. تو مشت مکلنگ دو دوام میدن. ایدم شد دوست مده. سید ولی انتان شد بون سخ نام دشار مده نیم ورتی بون. استودیا مده بیدا بطرن. ذهین نه ساده ندوست دارم بون. بدن گپ بشه مده. عادت بون شد گپ بشه مده. باش نه ساده ندوست دارم دولن. سیدی تان شد مگسلیان. گیتار ساده رو عالی نبون. ذهین لی ساده نلر مدن میره آزاد اویده شاید قانون ساده رو عالی نه ذهین ساده نلر مدن میره تویلی اوراد گلیف شاید کلاش ساده رو عالی نه شاید کلار نه ساده رو عالی نه رحمان ولی خودم ولیف شاید دیپ کاکولر نه اخلاق دوچانف شاید یه نده میشور ساده نده اثر مدن میره خودم خمید اوراد فهم بون بدن گپ بشه مدن یکتر بسیاری یه نوری ولی گپ بشه مدن خوش شور دکتیات این نه مهربانی لشتر خورم تو میشوشلر شو ساده نلر مدن یار نه ترجیح جوشون ساده لر ولی او آد ساده لشپ شاید گپ بشه مدن دوام نه گیتار ساده رو عالی نده بر نه چه ایدم لر سیدشون یار نه تر پرچک ذهین ایدم شیمد مهربان ارقدا مدن شاطر پای نگهیتی ترکمنون آلتناتر ویتشون یینگ جسی علی علیف ارقدا عقلی لر مدن اولی ازشتر ویتنیان اتوقتان مدن واتپنیتریان جوشون لایدم میلن او آد لر ساده لشان نه تر گپ بشه مدن Sayrak şirin diller içinde Menin yeri vatana Vatanım Sen benim şükradım sana Vatanım Sen benim şiirdi sana Vatanım Vatanım
da mert bolma da bolmayar şanı şol mertligi bilin kayalardan gözleniyer mani şun payhada görülledir arkada şiirden şiir önermiş diyer atalar mert kişilem doğumundan biz arkada birlen sağı baylık alman atanan sın Türkmenlüğün kovmundan biz arkada bugün Türkmen ilim yağıtı gelsege arkada günler dönüp göğe lağın merzini her bir pırtıt toylan yanır arkada bu ağzı bir ileri sinne dünya uzan yanır sinne sayrak şerin dilleri sinne benim yeri vatanım bu ağzı bir ileri sinne dünya uzan yanır sinne sayrak şerin Mehribanlı ilaçlar, hormatlı tomoshuvchilar, bugün oktyabr ayının 24-ü, hepten yekşenbe günü, Qahraman arkadaşımızın tağallatlarından açılan Türkmen Uvat Tele ayılımının Uvatlar sağlaşan atlı yapmışımızın tayada saniye ayılımdı. Yani gepleşimizin başında Mehriban arkadaşımızın sayesinde şöhreti dünya dolun, ata vatanımızın tarifini yetiriyen coşun, lüy buysun, şlaydım bilen gepleşimizin başını zihinde aydımsı dostlarımızın biri. Ali Alif başladı. Elbette bu acayip aydınım çünkü gepleşimden öz oluşur, bağdalığa sorulu. Gepleşim devamını yani yatlattığım bir neçe temalardan gitara sazur alındı. Ali'nin yerine yetirmekten acayip aydınlar size yetirir. Şunun için başka yayılma geçmeden o vaadlar sadece nakli gepleşimden bu unku sahanına doğruluğuna tomaş etmeli. Ve de yine vuruyorlu gepleşimden mihmani aydınçı dostumuz. Mehriban arkadaşımızın Şahatir Payı'nın üyesi Türkmenistan'ın prezidentler. Aniden Türkmen'in altın atar ve ateşinin yengisi Ali Alif'e hoş geldin diyez, hoş gördük. Sağ ol Bey Murat, gepleşimize çağıranınız için şu dörü dörücülük toparımıza köp köp sağ olsun haydiyen. Koy yurdumuz para akat bolsun, çağ açıkların bak. Bu dağma yanlanıp dursun. Biz aydınçılar olsa şol para akatlığın, o bahtiyarlığın sesini, öz sesimizi koşup aydınlarımıza vasfını yetireli, o şıpırsat dönem peydalan. Şu rahatlığın, parahatlığın sakızına duran bize şu şahir payını münasip görüyen kahraman arkadağımızın, halife arkadağımızın canı sağ olsun tutyan tutumlu işleri el müdama rıvac alsın, başı dik olsun. Köp sağ ol Ali. Mehriban arkadağımız hakkında ki ata vatanımız hakkında ki coşun aydımlan dörücülüğünüzü hevru köp olsun sunuatta. Olun devamlı olup devlet silahlarının yeni bir yolu izinin grubu olmağının tüysürümüzden arzu olayız. Ne bir aydınlara geçmek hak, sohbet edeli, dörücülük hakkında, teyzelikler hakkında, dürlü temelerden bir neyse sorularları size tayarladık. Şöyle sorularım öz bir kırgın bilen çok aklandırmanı haiş dediyiz. Kârını ustad bulmak için halifelerden teyelim almak gerek mi? Ne elbik krediyem? Kerine ustad olmak için halife gerek deyip fikir ediyen beni. Belli bir halifeden teyelim almadığım olsam gayvanı halifelerden köp zatları öğrendim. Onların aydınlarını köp dinleyip özme gerekli zatlarımı hazır bu neçelim öğrenip geleyen bir ömre. Böyle. Yine bir soru şu sorularım cevaplandırsam sonunda kepleşimizi aydınlarla devam ederiz. Sahna tayarlıkta çıkıp gördün. Yok, bana el müdama sakna tayarlıklı çıkken. Ayçak aydınlamı kovu tayarlanıp geleyen sebebi tayarlıklı da etsen dinleyiciler ol aydınlardan lezzet alıp bilmedim kadar fikir ediyen.
Düşünüklü bizden gepleşimde de tay ağırlıklı geldim. Onun nedir? Sizin yerine yetirecek aydınlarınız ölen. Bugün yekşenme gününü o ağırlar sağlaşan atlı gepleşimde seyrede oturan iyileşlerimize lezzet verelim. Mehruvan iyileşler, hormatlı meşhurçular, sizden dinleyen, deyincelerin, lezzet alın. Bizden meşhur aydınçıyımız Ali Aliyev acayip aydınları yerine yetiriyor. Fırsatları kalı taşta ağlama dünyam ağlama barıp bilim op bağışla Dağların yatlamalar
düşünen yürü bilenir. Ağlama dünyam, ağlama. Düşünen yürü bilenir. Ağlama dünyam, ağlama. Ağlama dünyam, ağlama. Ay ağlama dünyam, ağlama. Ağlama dünyam, ağlama. Hey ağlama dünyam, ağlama. Ağlama dünyam, ağlama. Ağlama dünyam, ağlama. Ağaşın batmayı kama, düşün nedir sana bana. Çıtıp kaşın bakmayı bana. Ağlama dünyam, ağlama. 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 Mehriban ilaçlar, hormatlı misafirler, bize uğradılar. Sadece nakli başımızda mehriban arkadaşımızın saat erpayına geldi. Zehir naydım şimdi Ali Ali filan dua medyas Ali yankiyar niye tepperen o vadan naydım dengsin. Sağ ol naydı. Yüzlerin mevsleyen. Surat keşahi alventlik alp parça çeper tödlük mühüm deyip hata edilir. Edil şunun gel sizin pikirinizce aydımça has mühüm okuyup neyme deyip hata edilir. Aydınça ilkinci növbette gitti duyguluk gerek. Sebebi sahnede yerine getiren aydınlığı, duyguluğu duyup yerine getiren de hem özün lezzet alayım hem halkım lezzet alayım kadı fikir ediyen. Aydınça öz eserinin şovuza çıkanını ne edip duyuyor? İşleyen aydınlarını yerine getirenin de ilk özün lezzet almalı, özün duymalı. Özün lezzet almasan, özün duymasan dinleyiciler ondan ne yapıp lezzet alsın. Şeyleri planım işlenen aydımın şovsuzluğuna özüm göz getiriyor. Ali, şimdi sunuatı yan kadar matan yıllarında yaşacık Ali dur diyelim önünüzde. Ne ama matlaqat verirdiniz? Hey Ali, bu yol uzak hem külpetli yollar. Bu yolla Türkmen'in en büyük oğullar, yalkananlar. Yekece matlaqatım ne el şan şokrada yetsenem İzhassat şuna münasip bolğul yerdim. Sen sunu otak adam basyansın.
Berk belli. Bilini Berk çavuşa. Siyaşta ne ile adavra yiğsinin yine şu ilkinci kadamı unutmağın yerdim. İlkinci adımlığını. Koğuk sözleri aittin Ali, bu aydan maslahatın, bu aydan sözlüğün. Dine bir yaşıcık ala değerli, şu pırsatı bir de seyrede oturun sunu oto yan kadam masyan yaş aydımcıları da değişirleyip biz hasap ediyiz. Şu sualım size yetirmek isteyen. Dosyaları ne hiliyağdaydı, haçan tanap bol yaçın notları? Durmuşta adam her hiliyağdayları düşüp bile bir murat. Bir unsiyon için kovul da başka un kıyın pırsatların başına gelebiliye de. Şol kovulluğunda kovanışmağa, kıyın ulluğunda yenişmeğe adam küyüseyem. Şol ikincide de taşında adamlar adırak koyar. Şol adırak adamların kadarını hem işe bilmelim kadip pikir ediyen. Şimdi Ali ödüğüm tuğulumu köp vakit versin otun içinde. Kova adamlara da duşan son yan kıyalı bir kovunun da tuğurun da ol kıyınçılıkta bir senden çetrakta duruyan adamlara da duşan son. Şimdi şu sualım size yetirmek isteyen durmuştu kevr adamlar oluyor dostlaşıyan katnaşıkta oluyor sen bilen aydalı bir üstünlüğe kicicik üstünlüğe yetti ya durmuştu öz oranını taptı diyeli şol kicicik kadının üstünlüğünü de mağtanıp senin yüzüne vuruyor özünün hak dost değerliğini özü su dediye şu yağdayları ne ayılgarıyor benim rahat dost yemek Мен пикиримче, калплыгы, пейданы, микрлыгы өз ичине алмалар. Достук пек туйгулардан өрөйөр. Шол пеклиги ого саңа жолдош эден инсанлар шолар хакыйкы достордур. Түшүнүктү. Аны акбал һәр веримде чын достору дуушурып турсун. Азыр эм бир дос хакына гитаранын овады менен ийлештермиде айдымдары ярына етирип берсең Ol aydınlara da din salsak, aydınlara geçmek yok. Doğa sakınla koşuluyor mu? Ne doğa sakınla aydın yatırsın gepleşge. Mümkün aydıma geçmek yok. Doğa sakınla bir kıvent bolsa da koşuluyor, o kap versen. Çın dostlar kıyın gün ne dost? İkılan çağında dost. Hasta vaktin halinden havar alsa şunlu dost. Dostum kendini övünme. Sinek kendine önünde. Çın dost kalır yanında bir kösenin gününde. Sağ ol. Onu mehruan ilaçlar gelin şu yerde doğa sakınını Ali Alif'in yerine yatırmakını acayip aydıma din salalım. İçkin tanacak bol terkeşen çağın Katnaş için dostlar doğanın yeter Hiç dostsa bilinme varlığın yoğun İlk için dost kadar aşnanın yeter Çın dost şer adavrayına kışına Çın dost hormat koyar gelir kaşına Çın dost bağıt kuşu kecet başına Çın dost derdi alır lukmanın biter Dost var yakşın yayar yamanın yapar Dost var ağı Tayda çapar Dost vardır uğur diysen Kuş suydun tapar Dost var başına Onunla biter Dost vardır uğur diysen Kuş suydun tapar Dost var başına morar Kanunla
dostlar aş başın Tök ve de çetir Ardoyan günü Duğun iletir Başka dostlar Görüp yeterir de pe Gece yer Yeter Başka dostlar Görüp yeterir de pe Yok yerin bedeler Düşmanın yeter Dayansa diyeceler Yığın yığına Halaşta su içer Güvün güvünle Oğlanın dostluğu Yasak bağına Bu dünya kalmaz mı Hınlanın biter Ağaydar yeni ödüm şayadam Kudratın güçlüsü dostluk iyadam Ya var mı ka şundan mı ka halim ilmi dama hayalim sensin dünya malım gel nur cemalim sensin hattı halim nida ilmi dama hayalim sensin dünya malım gel nur cemalim Gel nur cemalim Seyyanimi, köyyanimi Gel nur cemalim Gel yanıma, gel yanıma Gel nur cemalim Seyyanimi, köyyanimi Gel nur cemalim Altın yüzük takayın yıl Uz barmak Yaraş yari dedim Bil nur cemalim Sana düştülem Giyeceğim yarın aley Karaş yari dedim Bil nur cemalim Nika yüzük takayın yıl Uz barmağın aley Yaraş yar edin Bil nur
Mehrvan ile şaformatımız aydım şeyimiz. Mehrvan arkadağımızın şatir payının ayeti. Al Ali filin devam ediyaz. Ali şu da var benim size yüzlenme üsleyen. Aydım sağda sesin teatir üyt koşuk böyle. İnni sesin batlı ya malayim yanlanma gülen dinleyice neymeler aydık böyle. Bu soruların cevabını şeylerek düşündürmek isteyen. Biz Mehrvan vatanımızı vasf ediyen aydınları bu insan şu sevgilerin yerine getiriyor. Sebebi şu aydınları çoğuşman aitmazlık mümkünler. Ama sevgi aydınlarını mülayimlik bilen yerine getirmelim kadar fikir ediyen. Sebebi bu aydınlarda mehribanlık hem izizlik olmalı. Birinci olarak bize doğal kanaatlandır ya ne işte vali size getirmek isteyen aydın şey. Karışılmadık kurtuldu. Yok korkunu otağını alacak bulundu. Ses yitip bilir mi? Ses yitip bilmez yönü yerine düşmeyen aydın erve de aitmek mümkün. Sebebi ses sağ ol benim rahat. Biz yine sağ kurallan perdelerini görüp biliyoruz. Notalarını görüp biliyoruz böyle. Ses ise görme okuyu yok diyeyim mi? Görme okuyu yok da ses. Düşünüklü. Onunla şu yerde sohbetimiz cimle kepleşimizi aydınlarla devam edelim mi? Neyle aydın yerine yatıp verecek? Dünyamızın en mukaddes devam edeyim. Sebebi Türkmen enelerimizi, ecelerimizi mukaddes Kabe dengeye. Kabe dengeleyen enelerimizi vasf ediyen aydın bilenem. Gepleşi devam edeyim. Gepleşimiz devam edeyim. Onunla biz bu aydın ulu hüvesi bilen dinlerse, yani aydıma geçmeyken bir dinanımız var. Ne, siz bilen bilelikte Mehruvan arkadağımızın şatir payına münasip bollu Gülşür'ün hanı var. Törünü doldurup oturka ecen acayip şıkırı var. Mümkün olsa şol şıkırı bilen aydım hatam sağlaşar diyen umudumuz var. Aydıma geçmekten şol koşuyunu iyileştirmek için o kalp vereli. İzinlenem mehruvan ecelerimiz hakkında acayip aydımı yerine yatırıp bilirsin. Mehruvan iyileştir size dinlemeli, deyince almalı, bizden taşlaşmalı. Şovludur Adem'in, daş yarar bağıtın, dileğinden dertler soğulur geçer. Düşün, bu dünyada hedil vağıtın, törünü doldurup otuyurka ezen. Madam can sözünü koşur adını, karramak, kul olmak, düşmez yadını, bunun başka neyeme gerek adama,
törüngü dolur otuyur ha ezen. Merekan mereke toyun toyu olur. Sana o da sanlısın öyün öy olur. Yeköydü mün dostuna tay olur. Törüngü dolur otuyur ha ezen. Ağla zavağ dokar, dilegi durul. Karak olsun, kalkın yüreği durun. Hakın yeroğunun meleği durul. Törüngü dolur, otuyur ha ezen. Sen çüğün yaşayar, ödünün ilki. Yılgırsın yad olur, gülküyünüm gülkü. Şunun ulu bağıt yokturun belki. Törüngü dolur, otuyur ha ezen. Ezen var. Kadımdan kalmayar doğum. Ezesiz gözlerin uçkunu öçür. Her yaşta olsanım balgıyı zan oğul. Törünü doğulur otuyur ha ezen. Ömrünü çağlardıp gitmetin hizem. Dünya doğulur otursun ezen. Çağı bolup aksit birdin gözün geri. Hiç doymadım ama ödüm bileye. İçim canım rüdü zimnin. Hiç doymadım ama ödüm bileye. Yiyeceğim canım rüdü zimnin. Ey öğüt birey yaşık adın bağlam deyip tutar adın. Ey öğüt birey yaşık adın çağam deyip tutar adım. Yeter yeter ey gam ısladım. İçim canım rüdü zinnin. Yeter yeter ey gam ısladım. İçim canım rüdü zinnin. İçim canım bağladın ölkemin.
gecim canım Hüdü zinnin ölkelemin Hüdü zinnin Mehriban ilaşır, hormatlı müzisyenler, oğullar tağlaşın adlı yetişimizde köyünü tüldür adlı sahipamızı Al-Ali filan devam ediyaz. Ali, gayet hazır şu sahipamızdan şerhler var adı tamam düşünür oyun. Kepleşimizden şu sahipatının itaat maksada, yani atavavalarımızdan bir de miras alan kadimi Türkmen tüldürümüzün manasına çok düşünmek öyledim. Tüylümü bir tüylürdü, bayramlarda yerine yetiren aydınlandı. Bolun epesin sözlerini dören aydımları yerine yatırıyan elbette şol aydımlarda da neyme kadimi Türkmen sözlerini havat gelmek bolya elbette ol sözlerin manasını düşünmüyorum ilki öğüdümüzün şeyde de şüphürtotta bir de Tomaşay'da oturan iyileştirmeden borcu olup duruyor bir neyse kadimi Türkmen sözlerinin size sorularını tayarladık şol sorularını size yetirmek isteyen 4 tane cevap olur şol 4 cevabın içinde de bir yer doğru onu ilkinci sorularımıza sizin ünsünü çekmek isteyen Mağrur sözü neyme maniyini anladıya. Akıllar şahirimiz, mağtumula tağımızın koşkularını şeyle setirlere kavat gelmek bolya. Mağrur olup gezme ömrün gülünü sağralar bir gün hazan yeline diye mağtumula tağımız. Çok haplarla tanış edeyin. Meğlim ayan, şadiyan, tekebbir ulumsi tukat. Tukat, kadip kredin. Yine oraya da koşuyun o kapverin. Mümkün çok haplarla uyutkar. Mağrur olup gezme ömrün gülünü, mağrur olup gezme ömrün gülünü, sağralar sen bir gün hazan yeline diye mağtumul atan. Mağrur olup gezme ömrün gülünü. Tukat olup gezme diye fikir edemem. Seret, birinci tetri eşten de mümkün tukat çok ağız haylasın geliyenler. Yani ikinci tetri dinleyende sağralar sen bir gün hazan yeline diye. Plan tüyüslü olsan, sağralar sen bir gün hazan yeline diye. Bir hasiyetli olsan, sağralar sen bir gün hazan yeline diye mağtumul atamı. Tekebbir ulumsun sayı. Ne yakınına uğradın? Tekebbir ulumsun olup gezme, bir gün sağralarsın diye. Evet, mesal şey. Tekebbir gülünü sağralar sen bir gün hazan yeline diye. Ulum sorup gelmedi yani. Tekebbir olmadı yani. Tekebbir olmadı. Çocuğa sayılacak mı? Şunu sayılayım. Şunu tukada ayrı yaz. Tukada ayrı. Mehruvan ilaçlar, hormatom çocuklar, al-alif, mağrur sözü, neyme manini anladı ya diyen soru almadı, tekebbir ulumdu diyen çocuğa sayıladı, çocuğa doğru mu? Gelin ekranı seyredelim. Hakikaten mağrur sözü, tekebbir ulumdu diyen manini anladı ya. İndik soru almadı. Tas yalmış ettim. Yani doğru cevap takmakla başardım. İndiki ödürlecek soru almadım. Sanğı sözü neyme maniyini anladı. Nusra uşağıyırmız zililiğinin koşullarını şeyle setirlere kavat gelmek oluyor. Şol setirlerde de sanğı sözüne kavat geliniyor. Sanğı etmen yığıp halal harami ahir bir gün barıp şaşır gider seninle. Sanğı sözü. Cevaplarla tanış edeyim. Fikir, oy, hıyal, söz vermek, vaadı, sıyla, leviz. Oy, hıyal. Fikir etmen, yığıp halal harami. Şeyle fikir edemem. Şunu da kalacak mı? Şu fikirde kalacak. Fikir etmeni, halal harami yığınap. İyidinden çok ağabey var diyor mu? İyidinden çok ağabey var. Şeyle fikir edemem. Ali'nin fikri doğru mu kamehrivan iyileştir? Hakikaten sanığı sözü, fikir oy, hıyal diyen manini anlayacağım elbette. Fikir oy hıyarlayan manin anladı ya. Berekallah diye. İnnik soru almadı geçeli. İnnik soru almadı. Ziynet sözü neyme manin anladı ya. Şahir Allah oğlu Allah'ın koşullarını şeyle setirlere kavat geliniyor. 18 gün at bayrağı verildi. Ziynet de şan yetişti diye. Çok adlarla tanış edeyin. Bir de hormasıyla ovadan gödül sıfat. Ziynet. Ziynet. Ziynet de. Ziynet.
زینت او. یه نفر جلوی تو. پون سه کدوم؟ ات با. این سر قاشق نگل. پون سه کدوم؟ ات بایرگ ورلی گن یزمن زینت شانیت شد دیه. که چه قوایی را این می؟ های تو چه قوایی است؟ یه انگل لگه دی؟ یه انگل لگه دی؟ یه انگل ودان گذار لیدن می؟ آنام ایرالی. ده. ول دور چه قوایی می‌شن نیو؟ بی دیو سه دنام ایرالی. آد دور چه قوایی می‌شن نیو؟ اینی خورم سیلا سپت کالی. های تو سایلیم؟ گونه یوزنم؟ زینت شانیت شد دیا. آن سه کدوم؟ ات پایرگ ویرالی. گونه یوزمون ثینت دشانیت شد. گونه یوزمون ثیل و خورمت. دیپ. دیپ کردیم. شام تایلند. مهربانی لشکر. الان بگید که تایلند جوابی دورم که. که این تیره دلیم. حقیقت تنم ثینت شدی خورمت ثیل اقدیان معنی ن آنل دیا. بیره که لادیاس الی این نکسو عالم صدای فدر لیاس نقل صدای نیام معنین آنل دیا وقتن شاعر نظر سیدینم بیدو ثوار ناتلی قشوتن شیل سیتر لرقابت کلم پولیا بیدو لر نقل خاقن دیا شاعر بیدو لر نقل خاقن شو سیتر دادن نقل صدای لرقابت کلم پولیا جواب لر سرنای دپر نگر نال بیدو لر نال خاقن شیل من نقل لیمک نال لیان معنین آنل دیا بیام. قشنگ ود نه. شایلم بیدولر. نال کاکن، نقل کاکن. نقلی مک نالیان معنی نانگل دیا. جواب دورم که اکرانه تیره دلیم. جواب دوری بیرکلا. این نکی سوال مذ. شیرآپت سیدی نیم معنی نانگل دیا. شیرآپت سید نم نم ترکمن حلق نقل لرنن علق. یاقش دن شیرآپت یمنن کیسآپت دیا. عوض کلمه شلوری آن نقل. شیرآپت. یاقش دن شیرآپت یمنن کیسآپت جواب لرلن تانش دهیم آبرای خورمت مرتبه درجه یاقشلک دوست پیدا یاقشدن یاقشلک مقادیا یاقشدن شیرآپت یاقشدن شیرآپت آه یاقش آدم دن حکمان و دیگه قول قا قرش ماله آه یمن لگا یا یعنی یمن جواب داری نه خاص. قدمت مرتبه درجه یاش. های فن فایلاردن. این مثل قوس. آره. این نای واسط نیم. یاش دن دوست. یاش ولتون دوستم دیاردن. نیم مثل اولی چنین آلیان بر جواب برده. شون سینه دوست میگیری، یاقش لگم میگیری، آبرای مرتبه درجه دگیری، پیدا دگیری. آبرای خورمت مرتبه درجه. شلوار سایل سام، اینشنه دوست مالیا، پیدا نمالیا، یاقش لگم مالیا دی پس آبدیان شایلم. پس آن دوغرم که، هنی یکرانه تیر دلیم، حقیقتا نم شیرآپت سید آبرای خورمت مرتبه درجه دیان معنین آنل دیا. اینا علی سید فدرلان سوال لرم شلوار دن وارد. این هم اودم هم ایلش شرم دوبلن بر نه چه قدیمی اتفاق ولر مدن بده میراث ولن ترکمن ثروت لرنو معنی فنا چون دشون نه ما آنل دیان لگن بلک نه گپلاش مدن شیرن نه سیدن یارن یتر منگ دایدم لرلن دو آمد دایل مخوان ایلش شر خور متهم شوش لرت دم دنگل دین شرم لذت دارم
nelele yalan hatım okudum. Seni atlam amin valla oturdum. Kayta kayta ödedim din sordum. Ömür kıyısa Alman elimden bilen min ıkvalım sana bağlı. Senin için çal yan tabi. Gel dedim şanlı lelem yatan beni sadı bilen. Gözüme yaş alman elimden bilen ekvalım sana bağlı. Senin için gelirdin fikir etsin o. Bir varsın ayrılık. Ben kim giderim bırvın sizin saylana. Dikir yatlan beni oylana. Demir kıyza, sevi kıyza. Gider bizim sizden saylanıp dikirdin yatlan beni oylana. Demir kıysa sevi kıysa gider bizden saylana. Şanlı lelem şanlı yarım şanlı lelem yatlan beni yaş alman elimden bilin. Min ıkvalım sana bağlı. Senin için çal yan tabi. Etsin oynanay. Şanlı lelem yakla beni sen. Gözüme yaş alman elimden. Kalım sana bağlı, senin için şal yan sarı. Gel dedim fikir etsin oylanay. Şanla gelen. Yıllar sönüp yatır arada. İlk sevgim nerede nerede. Yeni doğuşacak yalan şol yerde. Karışan min sana maydan. Yeni doğuş
konuşacak yalı son yerde. Karışan min tanıma yıkan, karışan karış yarın son yerde. Min tanıma yıkan, karışan karış yarın son yerde. Karışan min tanıma yıkan. Thank you.
Mehriban ilaçlar, hormatım çocuklar, ne bugün o adlar sağlaşan atlı yetmişimizde tehin aydım şu dostum, mehriban arkadağımdan şahat erpayının ayeti al alif filan kızıklı sökhud ettik. İlaçlarımda bir neçe aydımları gitara sağdur alını öz sağdırnarlık edip yerine yatırıp verdi. Uman şu günkü kepleşimiz bir ilaçlarımda hatam tesirli olunur diyen umudumuz var. Dörücülük toparımızın adından kepleşimizin mihmanı al alif Көп сау болсын айдияс, хемиші мақмалу уадыңыз тойларымызды, гепләшіклерімізді бедәп тұрсын. Мәхірван арқадағымыз хақынны, ватанымыз хақынны, енелеріміз, қақыларымыз хақынны, айдымлар дөріп тұрсын. Шағат әрпайлыңым хөр көп болсын. Сау олың, шпұрсаттан пейданырын бұм арқадағы президентімізді, қақырман арқадағымызды, халипамызды көп-көп сау болсын айдиян. Мәхірван арқадағымыздың жаны сау болсын, өмірі ұзақ болсын. Tutyan tutumlu işler el müdamı rövac aldım. Mehriban arkadağımızın bize yapan şahsiyet payını bize bildirilen ulu bir ınam deyip düşünüyoruz. Bize Mehriban arkadağımızın ulu ınamlarını ödemek için teyze teyze aydınları dörödüp kahraman arkadağımıza, Mehriban halkımıza ak yürekten hizmet ederiz. Köp sağ ol Ali, arzu olan hasıl olsun. Gepleşimizi bir coşunla aydınlayan Cemile Ali. Gepleşimizde getiren aydınlarımızın sahne onunu. Bizim Türkmen milli aydınımız olan Kuştepti var. Mümkün mü olsun hem diyarımızda toylanayan toylanım cemi Kuştepti bilen cemleniliyor. Bizim gepleşimizin bu sahneyi Kuştepti bilen cemleniydi. Ulu hüvvet filan. Bizim gepleşimizin şu protodunu bize halal yaşamağı, halal işlemeği, şuları yali dövrevap gepleşikleri tayarlayıp halkımıza hizmet etmeği, ulu mümkünçülükleri dördüp veren, bize medeniyette, sunuvatta halife olup duran, Dağına arkadağımıza köp-köp sağ olsun aydiyaz. İdiyiz arkadağımızın canı sağ olsun, işler rövac alsın. Mehriban arkadağımızın dünya yüzündeki adavrayının mertebesinin hasen belent bulmağını tüysürümüzden arzulayaz. Mehriban arkadağımızın sayesinde de Bahtiyar Türkmen halkımızı sağlıklı günler, toylu günler, bağıtlı günler yar olsun. Yine Mehriban ilaçlar, hormatım çocuklar, şeyle yaşı arzuları bilen Ali Alif'in yerine yatırmakını bizim Türkmen milli aydımız olan Kuştepti aydım bilen o adlar sağlaşan adlı yetmişimizin bu nüksanı cemler sonra biz siz bilen uzun kuvvetli sağ oluşumuzu nisip olsa yine de alacak. Bir hepteden Mehriban arkadağımızın Türkmen ova tele yayılımını, ova adlar sağlaşan atı yetmişimizde yayılım arkalı didarlaşıyansa, hoş vaktiniz. Başlalina, başlalina Küstep meni ya başlalin yeyey Vatanmadım tayin aleyey Gönü bidi ya hoşlalin Başlalin ha başlalin Küstep meni ya başlalin yeyey Vatanmadım tayin aleyey Gönü bidi ya hoşlalin Yeah.
Umidim olsun, sağ olsun. Dünya mala yar olsun. Arka dağlık vatanıma şükratın dünya dolsun. Kış tepip kadalaydı ve ölür gel yer şaşa. İşletlere yer. Sarpamar, dağdan abiye arkamar.